Ia brother Satnamni gate-na gualnabe chame dakmana da·o video shoot ka·na ina amenga. Ian brother Satnam. Da·o video shoot ka·na re·enga. Ia jringgipana re·baa. Dolongona. Ia ka·na amenga. Da·o biaprangko mesokatgen. Da·o shooting time-ko chinga mesokatgen. Da·o nina gita man·gen. Biaprangde tip-top. Ia. An·seng, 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 dakpre an·senga. Na·songba video sabarang ka·na giparang dongode, ia chi re·bana gita man·gen, ian jringgipao ong·a. Pangwa an·chingni A·chikrangoni, an·chingni am·bi gitchamko iano dongpana mo. Ua biapo chinga da·o video ka·na amenga. Ua na·song, angni channel-oni, ua anga description-o on·atgen, re·angemna na·song joljol re·ange video-ko nina gita man·gen. Ino ia gualnabe chamengopako man·gen. Gualgenma angko nikangenba silbatako. Aigenma dongma chel·e gipin baksa kusi ong·e. Gualnabe chame gipinko nikange re·angnabe wate, angko duk ong·ate, maidake tanggen nok. Saksande aratnok salanti chancharen ramchoke siain. Biaprangde ga·suaia. Ia. Na·song kontak rini ba. Biaprangde ga·sua. Banoba nika gita. Aba ka·engaba. Ian dake ka·bo, ian dake, dake, dake. Ma·singa. Dake ka·bo ne, ian dake ka·bo ne. SS ka·bo. Ha. Yo, pet tengena. Drone ba. Da·o chinga video shoot ka·man re·angjok chinga, ia Goalparaoni. Da·o re·asengjok, re·an re·chakatainok, da·o gari start ka·engjok, da·o joljol ramarangko mesokatgen. Ayau. Nika, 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 na·ko taksio, nika. Nangjoa, bro, agana hanga. Da·alde drone-chi ka·na am·engaba. Gual name chamekora ga·suatna am·engaba. Iarang ani an. Ian malik. Drone man. Drone driver. Cameraman mung·e, drone ka·mo drone man mung·e. Iarang ga·sugiparangba da·alde. Chingna dakchakna. Isong drone man-rang drone-chi ka·na re·baa, ching team-na dakchakani dakchakila. Wow, behind the scene. Wow. Good, good. Ka·sine dakbo ia. Gualna be chame. Wate. Wate. Janggeno. Chande. Hello. Hello, guys. Gualna be chimte.